chi wedi cwrdd yn ffrindiau mawr i, ond i chi? Naddo? Naddo wir? Wel, dyma nhw. Glanwen y ddafad yn arbed ynni o hyd. Gwlan yw'r gyfrinach chi'n cadw ni'n glud. Roswen yr hwch a'i thrwyn yn y baw yn compostio pob peth a ddaw i law. Blodwen y fiwch yn rhoi llaeth gorau'r fro a ffrwythau tymhorol yn ei flasu bob tro. Lilwen a dilwen yn dodwy bob dydd. A ddurno plisgwie neu ei roi yn y prif. Pawen y ci yn siglo i gwt, creu ynni, ailgylchu, cadw Wenfro yn dwt. A llawen y gath yn brysur, yn arbed difyrion o law mewn potel a bwged. Bobod bach, maen nhw werth y byd.